มีคุณธรรม very hot มี มี จริ ถ่าย ย วิ ธร ดี ร โอ ม เหรออ้าว ใจเย็น ดีจ้ะ ของทุกคนครับ ถ่ายวิดีโออีกต่าง คุณ หาก ป้า ได้ ไท ได้ ย ได้ ดีน้อยใหญ่ครับขอบคุณมากนะครับ ๆ yeah seafood yeah ซีฟู้ดอยู่เอ้า everything everything ซีฟู้ดอ ซึ่ ยู่ งกระบวนที่หนึ่งครับเป็นกระบวนเพื่อพระเกียรติครับผู้ที่ร่วมขบวนเป็นคณะครูโรงเรียนเลยวาปีปทุม ซีฟู้ด ร้อยชีวิตครับหลังออกมาแล้วครับพี่น้อง yeah don't forget a hot dog ฮอทดอก พอได้เห็น ฮอทดอก สุขภาพเป็นเรื่องแข็งแรงดูไปมากเลยสบาย นิดนึงใช่ไหมออน พ่อคุณผมครับรับแก้วกำลังประกอบ spicy พัฒนาครับ yeah spicy is okay แต่กับผมเป็น ก้อย don't worry about spicy ไอซีโอเค แข็งแรงครับหลายปีแล้ว ยำค่ะ จะเข้าเกือบหลักแปดแล้วยังเดินได้สบายมากครับขอให้ ใส่โฟมไหม พ่อคุณผมได้ มีไหมโฟมอ่ะมีค่ะมี ดูแลที่มันตาม you want ครับ take it ดูแลผม we ด้ have วย to go yeah take it yeah the boat yeah yeah สำหรับพี่น้องที่มาเที่ยวชมงานนะครับหาที่ยืนหาที่นั่งเหมาะๆครับ โอเค เราจะมีขบวนแห่เข้ามาบริเวณตรงนี้แล้วจะเดินเข้าป้อม oh yeah เย้ that's a bowl full ข้างในที่มีผ้าแสดงปูอยู่จะเป็นพิธีเปิดครับ พูดไม่ค่อยเก่งนะ หรือเราจะมี โอเค Yum Woon Sen, Thailand spicy noodle salad, glass noodle salad. It's got some mystery stuff in it, and my table is like a rocking chair. Let's see what we can find. I have no idea what that is. Mystery meat. Got some fake crab. Real squid, very soft. Hot dogs, of course. She asked me if I wanted seafood. I don't see much much seafood. Try not to touch the table. Let's give it a go. This should be spicy, but the lady next to her kept talking about spice. Gonna be too much spice. It's not spicy enough. They must think I'm a tourist, you know. Just a little bit of kick to it. Lots of vegetables. And glass noodles. I don't know what these are. Ow! Bit my tongue. That's a little weird. Never seen that before. It's manufactured, whatever it is. It's not out of the ocean. There's the noodles. This is really good. But there's a ton of ingredients in it. Look at that. Drip, drip, drip. Oh, this is good, yeah. It could be a little bit spicier, but I'm not complaining. Man, this is good stuff. There's normally a lot of onion. I'm not seeing it. Raw onion is really good in this. Squid eggs. This one is squid eggs. Yeah. Oh, it's good. This is good stuff. Look at that drip, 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 drip.
It's the kind of spice that builds up and up and up as you eat, you know? This is from some kind of mystery meatball. Pork for sure. Big chunk of cabbage here. Man, this is good stuff, I tell you what. This was a good find. This was a good find. There's two kinds of fake crab. See the colors? This is the only one. I don't know what the... Very weird. That is very weird. Oh, found a shrimp. A lot of squid eggs. Got some onion. Not much onion. Normally, you put a lot more than that. It's a surprising amount in this little bowl, that's for sure. Oh, that is so good. Man, this is delicious. Man, that's good. And the spice is coming. I was worried there wasn't going to be any. I just ate a big chunk of chili. 2 big chunks of squid eggs. Well, that's it. I did it. Holy man, that was really good. Paper bowl. No styrofoam, that's nice to see. Nice and strong too. Alright guys, there it is. Woon Sen. Made on the side of the road. I thought it wasn't going to be spicy enough. Plenty spicy. Let me tell you, especially when I ate that big chunk of chili right at the end. Alright guys, as always, thanks for watching. I do appreciate it. Could have done with a couple of more shrimp. Really good. Really, really good that was. Wow. Now I need some water.